Dai, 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 dai. Bavegna ter Fight for Flags. En quella show ina combinaziun tranter reality e game combattan quatter teams or da las quatter regiuns linguisticas in encunter l'auter. Ed els fan che? That's our ball. That's our ball. That's our ball, yo! Bro! That's our ball, man! What the fuck is going on? Els baitan anglais e No, he cannot. He cannot. dattan chi er gis. En gis extravagants combatta il team Ticino, il team Romandi, il team della Svezia Sud-Est ed ils nos, il team rumantsch, Ainten las proximas tschintg episodas per in grond e spectacular premi. Game on, bitches! Oh, fick mich Lappe! Minus zwei! Bel fissi, i va per insomma no. Che cazzo? En gal per glorgia ed onor. What are you going to do to us? I'm like a bird, and anyone it was. I'm like a bird. So hat sie mich geweckt, Alter. Als würde ich mich irgendwie vor der Bundespolizei verstecken oder so. Co bu per mei? Okay, forza tuttina. Sun stada si, vai via diesch, lu stevan là cun las cameras. At 3 in front of the hotel. What? At 3? Ça a commencé. Ist in den Bergen. Jetzt müssen halt Kühe auf die Weide tun. Da nus entschau che il Chalan de Marz, che comandi quasi da giù. Siete fuori voi? Oh my God. Sono le 2:30. Let's go! Ils 16 participants vegnan ussa carros en in li tot secret. What are you going to do to us? We're probably going to fight with animals. I hope there are no bears here. Sche te savesses. Ma sco emprem emprendan ils candidats a conoscer il sis agen team. Per che fin nossa oni anc nina idea. Noi van relativ svelt badau che okay, noi sind Rumantschs, noi sind normalos, noi nun eschen influencers, noi nun eschen sin TikTok, oh mein Gott. Hi, Amina. Ea, tar tschels teams datti in pêr fatschas prominentas. Et ils Rumantschs? Angal no names? Romancia, lascia fare superbi degli altri. Ecco, uno c'è chandun, es sto sür avair pront per las sfidas. Es un Elias Zuzeos, captain del team rumantsch, n'ha 29 ons, mez grec, mez tudais-ch, cresciü sü a Scuol in Engiadina, stun a Turitg e lavur a Cuoira. Ussa vai liber cun l'emprema challenge e quei a nossa patria. Allegra e bun di. Igl è finalmaing uschè lunsch. Il grond cumbat per las bandieras entscheiva. Fight for Flags. Puis après, il y a une dame qui vient qui parle en romanche, j'étais là, wow. Ich habe nicht verstanden. Sie hat irgendetwas gesagt von Davos, Platz, Illuminat. Ossa, la figna meira di nos emprem gi è sesez fitg simpel. Catè la vossa bandira. Per cattar quella ston ils teams ir sin la tschercha d'in scazi. Perche chi là è la bandira zuppada. En quel cass tot cler. Ich bin so dumm, Mann! Per far tot anche in po in pistantocs datti in flott canaster plain roba chi savess gidar tar la tschercha dil scazi. Okay. Okay, ne guarda, ne guarda. Il scazi da mincha singul team è zuppò en in oter li. Aber io salo buca mon endretg. Warte, Leo, ja mon Vico. Okay. Also io sai schon cosa senn, aber Ma là davant warten. Boh. S'entupain. Hey. Cuschi grev. Aber nus mein voll in autra direcziun sco els, ne ve? Ah, nus entupein lu schon. Vai per tei cul canaster. Ouais. Oh, che pensi Scheiße. Ja, ma jen forza via da qua, au sü dal qua. Ha? Okay. Tschüss. Hey, è schon noch mal in direcziun? Nus fagein oz grad in check. È qui, oder? Ja, da qua, qui era più simpel, credo. Ne eras vus gnü si? Ja. Also, nus essen voll verliu. Also, noi andiamo. Nus mein anavos. Aber fast schon c'è sehr mega forz. Bun nas Eva, betg angal vus oters, ils indigens muntagnards han problems d'orientaziuns e da liger cartas. La boussole, tu regardes le nord. C'est quoi ça? Il me donne des boussoles cassées. C'est ça que vous faites? Non, vrai. Ich habe noch etwas anderes gesehen auf der Karte. Es sind ja Strassen eingezeichnet. Ich habe das Gefühl... Dort ist eine Straße. Ja, das ist die Straße, wir müssen parallel zu der laufen. Also. Allora ragazzi, dobbiamo ritornare un attimo dietro, secondo Dai. me. Ma va. Guardiamo da qua, tanto vediamo. Oh, È guarda lì, lì! È lì. Allora, Come si apre? C'è un lucchetto. Abbiamo la chiave? Hey Elias, has sogar la carta. Ah. Aha, questa è una via. Ok, questa è anche la via là. Questi qua. Es ist schon grev. Einer seine c'è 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 eine. Mann, Che weisi? Je vuol far verarschen. Sì, Anna klar. Oh, ich hau forza. Aspetta. Also, upsi, perquai esser cha vus vais invlüdà la clav aint il basecamp. Chi chi nun aint dovra chommas sveltas. Üna giugadura ha da cuorrer inavo per la clav. Ossa, chi sto La sei. Ok. Fuck. Oh. Where the fuck am I? Meis nom es Eva, e sun 27 ons, creschüda sü in Val Müstair. Hai, no vain WLAN, hai, no vain televisiun, Hinterwäldlers quasi, chi's nomnas rumantschs, minchatant quai nun es simplamaing gnü vaira. E sun üna persuna fich extrovertada e non ha tema da far nouva roba. E sun schlagfertig e non sa scha quai güda. Eva, stai chei? Terla neda. I vess quanto c'è per te con Keiko. Minza forza da. Ok, ciao Blerclet. Woo! Go, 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 go! Ja, was Meter zijn. Das ist super, das ist super. Oh my God. Rispundì en il team las suandantas dumondas. Uschè spert che vus avais respundì a las dumondas, gira la cursa vinavant per vus. Quants bustabs han tut ils titels da vossas chanzuns preferidas? Io plan happy. Io plan run. Alex e Marcus Trun, hai ina nova canzun a num Trun. Plus T-R-U-N. Ne, Quatter. 22. Quantas giugaduras da voss team deran silmeins ina jada stuornas dad alcohol l'onn 2022? Tots. Tüne. Treis. Ok. Dumbrai tut las denunzias penalas che vossas commembras da team han giu communablamain. Keine. La numera postala da Berna, il marcau final. 3000. 3000. Yes! Ok. Ok, eine per la storta. Responder dumondas para d'esser pi simpel che liger cartas. Vai. Tge dessa dir? La concurrenza lezza dat er tot. Ni emprova nei manc. Hey! Wieso wirfst du? Ja, dort, dort, wo du jetzt anzeigst! Nein! Was machst du, Alter? Bruder, ich war in 2 Sekunden da oben. Es ist ein fettes blaues Holzteil! Abbiamo preso questo. Ma vedi, questa è questa curva. Vedi? È questa, va bene. È questa. Da ist es ja! Siamo partiti col piede giusto all'inizio, eravamo molto motivati, abbiamo fatto subito gioco di squadra e infatti il primo indizio l'abbiamo trovato abbastanza in fretta. Adesso abbiamo provato diverse strategie, ma stiamo facendo molta fatica a trovare il secondo indizio. Io la mano là dentro non la No, metto no, perché ci sarà qualche assolutamente no. talpa. A meno che non sei sicuro. Qui è in God e qui c'è in God. Qua fa quella. Quella via, ma co vuol dir nus stessen cheu e creu in temp in Ja. Ha? Es nus memen si? E crai. Tenor la carta. Sch'ins fa cun, vulan se adina gudignar. Ja vegn da tut che nus Romontschs savein gudignar quei, claramein. Jeu sun Joris Tomaschett, sun da Rueun. Jeu mon cul tgau tral mir, definitiv. Jeu vi mussar l'entira Svizra che nus essan buc mo adina quels pigns romontschs che gien adina, mobein che nus vein era ina certa pussonza tier alla Svizra. Cau! Als viu? Ja, jawohl! Vegnì, Leute! Okay. Bien, bien, arma. Fa fiug. Geil. Oh, easy. Easy, non fa fiug. Dai, la Lena, kenn Ciao team, benvenuti alla seconda challenge. Fagiai in fiu en la conserva e cuginai popcorn. Allora ragazzi, Mincha team ha sia atgna strategia da far fi. Ils Tessinesi cun ün mund da zurplegns. Vedi, guarda che fuoco fa. Vai, metti, so, metti sopra. Metti sopra, metti Se vuoi, se non ti fidi, dalla, mettilo qua contro, contro vento. Mettilo, mettilo. Non sopra, non così sopra, dagli aria, dagli aria. No, no, alzalo un po', alzalo un po'. Mettiamo i bastoncini. È freddo proprio, sì, è freddissimo. Cazzo, raga. Ils Tudestgs svizzers nizzegian perencunter tocca che gnir mess a disposiziun e fan quei mianc schi schlet. Wir bauen sich ein Teil oder und so probieren. Das muss auf Runde bringen. Nochmal eins. Ja, hebst du? Ja, ich hätte es einfach ein bisschen drüber. So fucking schön. Let's go. Ils Rumantschs rabagliessan quei naturalmaing er no angal cun crap e fist, els dovran angal la mesadad dil material disponibel. Eri anzi dapli info su quel zettel, eri come Hey, nochmal. Ci vuol ton popcorn? Oui, sûr. Bah, tu te faut de la matière grasse pour brûler les popcorn. Là, là, Bah voilà, fallait parler plus. Mais on n'a pas mis l'huile. Balance-les, balance-les. Non, mais l'huile, Non, mais pas comme ça, on met l'huile en premier. Mais c'est l'huile d'olive. Non, Prépare. c'est de l'essence. Tric 77 alla Romandie. Iel es sur la lenna. Sun dentant betg franca schi arda miglier uscheia. SRF und Zoll, wo dat die Popcorn? Ja, einfach drauf. Also, col prossimo es ün toc pensiun. So, guarda. Qui es il god. Noi siamo giusto l'ur del god. Qui, oh. Okay, hi. E qui sta ir aint il god, davo questa granda foppa. Ah super! Ils Tessinesi dattan tuttegna in cit aint il canaster. Dentro, ma vedi che sei una grande. Cos'è che Sono i trucioli. Ah, top. Sciola. Allez, on réfléchit. Ok, d'accord. Vas-y, vas-y, vas-y. Mais Là, on est maintenant bon. Là, on... Attends, attends. Ouais, tu te fais le popcorn ou bien? Ouais, c'est bon, c'est dessus, comme ça. Parfait. Oh! Come on! Oh, sie poppt! Okay, Yeah! Questa es la via. Yes, let's go! Yeah, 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 oh, yeah, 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 yeah. Oh fuck. Easy. Eh, on a un popcorn, j'ai fait, c'est bon. On en a même deux. Deux. Bah, je vais le manger. Allez. Raga. È l'ultimo, eh. È l'ultimo. Dai, dai, fallo, fallo prima che si... Plansia arda er il fi dil team Ticino. Così. Non è stato facilissimo, abbiamo dovuto un attimo capire la strategia. Io personalmente, non avendo mai fatto camping né nulla, non sapevo dove mettere le mani, però... Ecco, raga, è andato! Yeah. Primo popcorn della mia vita fatto al fuoco. Also c'è Questa es quella foppa, no? Aber c'è l'uaul, boh. Tieni, no. Eccola. Ecco. Questo è questo, no? Ja, ecco qua la foppa. Là davanti. Là davanti. Sta schon dir. Condiziun non es mia fermezza. Per la condiziun, co ci para vaina la Valeria e la Eva. Na, Ich was? Also quel di questo deve essere siccher. Oh, va en, va quel pezzo. Das ist quel che. Sta quist spez. Così. Boh. Vai. Nee, boh, vai. Noi siamo Qua qua. c'è un Noi siamo qua. Qua in lü. Vai. Voll. Là, perché in ci crujen. Perché non sento che questo, also non sa. Ecco, schon er. E credo qua su. Si causa. Eu crei che sun ualti fetg sin zacca, also sch'jeu fetsch, fetsch un dretg. Eu crei schon che sun ina schanza da gudignar, sch'ins stat ensemen ad in team, lu va bein. Io sun Lyric Welti, la Surselva, crescida si a Trun, 26 ons, ed io sun cau per la Svizra romontscha. Quei cau è la, la schliusa. Nus essen oz cau. Neu quei cantun, quei cantun e quei cau. Da stehen sie da cau vi. Ok, da müssen cau. Also questo è giusto il U. Ja. Ah. Bravo! Id es temp d'imprender da cugnuoscher meglier in l'auter. Giugai chi sun jau. Mintgin è ina persuna enconuscenta dalla Svizra. Ins dastga angal far ina dumonda ch'ins sa responder cun ea ni na. E tar na è il proxim vidlonder. Sun jeu in um? Sun jeu veis? Magari. Enconosci mai persunal? Na. Ok, sun una donna? Yeah. Sun una svizzera? Yeah. Sun una politica? Na. Sun un hom? Yeah. Sun sot 20 ons? Na. Sun jeu in um? Na. Sun jeu Sun jeu sportist? Na. Sun chantadura? Na. Sun una persuna fictiva? Na. Sun jeu sportist? Yeah. Fuck. Do, dun jeu tennis? Na. Sun jeu Politiker? Hi. Na, scheisse. Mario Glatzer. Hi, hi, hi. Sun illas medias? Sun davant la camera? Fetsch jeu sport d'unviern? Yeah. Mondo cun skis? Yeah. Wendy Holdener? Na! Ok, inavant. Lavura aint las medias? Na. Fuck. Fetsch è musica? Na. Fuck. Also io mon cun skis sun una femna. Yeah. Voglio mo einfach tra la recuperami. Sun eu una persuna fictiva? Yeah. E non sa fatto inavant cun Elias, ne? Spargner temp. Sempre dumondas che sono buc Sun giurnalist? Na. Sun Heidi, na? Bravo Elias, bravo. Sun sport ballapè? Na. Passlung? Na. Atletica leggera? Na. Sport d'inviern? Na. Ussa select ja so un po detg. Tennis. Federer. Fucking hell, man. Okay, we're so close. Ok, guardai da na crodar. Hi. Eh, je peux regarder moi, c'est bon? Ouais, mais euh, on sait pas qui c'est, mais je sais pas si c'est quoi, c'est la femme à C'est qui ça même? C'est qui la Rey? Bah voilà, on est Gut, Berami. La femme à Ça, c'est Berami. suisse allemand, ça? Ça, c'est la Ça femme à sent plus Berami. arabe C'est que qui suisse. Berami? Berami, genre de foot suisse, lui. Berami, oui. Mais c'est sa femme? Sa femme. Ouais, mais c'est une skieuse. Alors, Lara Gut, mais quand j'ai vu ce nom, mais je sais pas c'est qui Lara Gut. Enfin, d'accord, certains vont se moquer, mais chacun sa culture, j'ai envie de dire. Enfin, j'ai sûrement des noms suisses que vous ne connaissez pas alors qu'ils sont super célèbres. Lara Gut, je sais toujours pas qui c'est. Elle a qu'à plus percer. Sono un politico? No. Siamo un po' in difficoltà col mio, mi sa, eh? No, è difficile. Allora, voi siete sicuri che non sono un politico? Ma magari è vero, sei un politico. Eh, magari. Voi non ci avete in mente neanche l'immagine. Forse un politico. L'avete già Dai, sentito dai. in televisione? Tu fai, vai, magari tu hai C'entra con la situazione Covid? Ha c'entrato Non lo so. molto? Eh, secondo me sì. Alain Berset. Sì! È lui, ma è un politico, ragazzi! Mi fa strano pensare che qualcuno non conosca Lara Gut, però mi fa ancora più strano pensare che nel mio team ero l'unico a conoscere Alain Berset e questa cosa non ha senso, soprattutto dopo gli ultimi anni che l'abbiamo visto parecchio. Hey, nin temp parlamentar, il temp corra ed il davos scazi dall'emprema challenge spetga. Causal! No! Sento quei fehlstart. Ella davosa trucca ei il scazi quella cumpogna vus durant ils proxims dis, uschi svelt che la trucca ei averta vegn il temp fermà e la cursa è fin per vus. Provava la trucca, dumbrei tut las cifras davant ensemen. Sas anche emprem scazi. Cun quellas cifras ei ussa da far quints. 8, 12, 16, 20. Diviso 3. Allora, 500 diviso 3, 150 per 150, 150 è 450. Sì, esatto, bravissima. Quindi 160. 22. Na, na, na. 3. 22. 25. Yeah, ussa multiplica cun 6 plus 280. 6, 85. Ed il resultat es a chapescha? Il code pil Mischloss. Was ist die originale Zahl? Machen wir es neu. 3034. 3034 mal 6. Nehmen wir irgendeine andere Zahl. Es funktioniert ja für alle Zahlen. Warte schon. Nehmen wir 3100. Das ist so eine Rechenaufgabe, die für alles funktioniert. Wenn du das alles multiplizierst und addierst und subtrahierst, dann gibt es am Schluss immer das Gleiche. Meinst du nicht, dass auch die Zahl weitergegeben hat? Ja, und dann haben sie den Zettel Alter, schnell ausgedruckt. du kannst nicht die gleiche Rechnung mit einer anderen Zahl machen und es kommt das gleiche Resultat. Doch, so funktioniert Mathe. Aber. Yeah, ussa multiplica cun 6 plus 288. Barra sin 3. La 150 plus. Sin 2. Allora subtrahesce la cifra originala. 25, 123. Yes! Ja! Alter Falter! Quel mument che nus vein sisura la racheta caida, questa bellezia. Also jeu, nus vein in panorama, il sulegl mava si, quel mument quei ei stau mai d'emblidar. Tut tschels teams eran per cas betg medem sperts, er schi vei or uscheia. Na, eran i propa betg. Ed ouras pi tard ho er il team Ticino finalmaing cattò il davos scazi e la veien giu. Oh, sì, ti. Sì, sì. Grazie, grazie! Las s-charpas da tschels teams, oh Gott. Also, ils italians vevan garantì ün pa ün disavantatg per las s-charpas, già in uschea. Hey, da me survegnissen igl an mintga cas diesch puncts pil style. Ma practics èn i betg co. Benvenuti ragazzi! Grazie! Grazie! Bun! Nox ni ossa ter la rangaziun di nos emprem gi da Fight for Flags. 0 puncts per la Svizra italiana. Ti plaz numer 3 per la Svizra franzosa. Second plaz la Svizra tudestga. 4 puncts per Rumantscheia. Nox vain deplorablamaing in fallamaint da reglas. Ed il noss team ho duvro la calculadora. Oh, oh, oh. Perveia da quei datti ussa in punct minus. Sche quai non vegn dit e schi va per ün jö chi'd es cumpetitiv, lura vegn provà tot, quai es cler, sche tu voust guadagnar, lura provas, sche üngün disch alch oter, lura lura vegn giovà, lura vegn provà tot, quai es cler. Ieri già schon quen che sch'ins legia tra el, egal che cifra che ti prendevas, ti vegnevas al medem resultat. Reglas èn reglas. Ossa dastga il Team Ticino üts perdents trer ve dalla roda dalla furtegna. Score. Vot dir Team Ticino eligia in team chi sto dar giu dus puncts ad in oter team. Ok. Ah. Please do it now. Allora, per ragioni di fair play, io tolgo sempre 2 punti alla squadra svizzera romancia. Va bene. Ja, ich habe schon pensà, ci vegn alch in quel möd e n'ha pensà ussa einfach na laschar tor la conta nos e ai, serrar els ögls e tras. And chi survegn dus puncts? Svizzera francese. Francese. Ok. Il discletg dils ins e il cletg dils auters. Beau retournement de situation et finalement on va à une première place. Pas trop mérité, mais une première place. Il team romand saglia via sez egl emprem plaz, ils Svizzers tudestgs sei secund, ils Rumantschs sei terz ed ils Tessinesi restan quarts. Sie haben einen Punkt Abzug bekommen, sie 3 Punkte gehabt, hat der Tessinerinnen 2 Punkte weggenommen und sie gesagt, sie haben 2 Punkte. Müssen wir noch mal rechnen? Brauchen wir noch mal Taschenrechner? Das tut ihnen dann im Herzen weh, wenn ich mir denke, so, schau, wenn ihr keine Witze verkauft, das wird eine lange Woche für euch. Team Romansch. Sie haben, haben uns wirklich Sie haben es richtig stundenlang reingegeben. erzählt, dass sie eine Stunde Ja. vor uns angekommen sind. Das beste Wandertempo. Einer von ihren Punkten war, oh, aber das Wandertempo, das wir hatten. Und ich mir denke, so, das ist, mit dem flexst du. I crei ch'els dus teams daventan betg pli migliers collegas. En la proxima episoda da Fight for Flags vai enavant cul drama. Es ist für mich sonnenklar, dass unser grösster Konkurrent das Team Rumantsch ist. Sie sind alle mega ehrgeizig. Team Rumantsch? Bisschen stark gemacht. Nus vein schon sentiu che la harmonia constat. Ei grev da capir, aber nus fagein buc quitaus oz caso da team tudestg, svizzer. Die verfickten Rumantschen sind schon wieder so scheiße weit. No, no, you know what? He's stealing all the cards. This is not so fair. Ich glaube, die psychologische Kriegsführung fängt gerade erst an. Team Rumantsch! Let's go! Ragazzi, ci vediamo a casa.